Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal. Dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Senang sekali rasanya kita bisa berjumpa kembali melalui channel ini, dan semoga kita dalam keadaan sehat walafiat, dan kita selalu berdoa dan berharap semoga kita selalu diberi kesehatan, dimurahkan rezeki, dan diberi umur yang barokah. Amin Allahumma amin. Baik teman-teman sekalian, kali ini saya akan memberikan sebuah info, sebuah tips yang pastinya akan sangat bermanfaat untuk kita semua. Namun perlu diingat bahwasanya apa yang saya sampaikan ini bukanlah hal yang mutlak akan menyembuhkan ataupun berhasil. Apa yang saya sampaikan ini merupakan ikhtiar kita agar kita sehat. Baik teman-teman sekalian, bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini, bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Karena dengan begitu teman-teman telah membantu channel ini untuk terus berkembang dan memberi semangat kepada channel ini agar setiap harinya selalu memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan. Baik teman-teman sekalian, langsung saja, bagaimana caranya mengatasi batuk berdahak terhadap ataupun yang terjadi pada anak kita? Caranya cukup mudah dan murah. Di sini saya baru saja membeli, yaitu kencur dengan harga Rp500. Dengan Rp500 ini, teman-teman sudah bisa mengatasi ataupun membantu anak kita yang sedang batuk berdahak agar cepat sembuh. Karena kita ketahui anak kecil sangat sulit sekali ataupun tidak bisa untuk membuang dahak yang ada di dalam tubuh mereka ketika batuk, yang sering adalah ditelan kembali. Nah, di sini cukup dengan kencur saja yang seukuran kecil seperti ini sudah mampu mengatasi batuk berdahak. Caranya cukup mudah. Teman-teman bisa mengupas kencur yang seukuran kecil seperti ini. Kita kupas bersih, kemudian kita didihkan selama 15 sampai 20 menit. Setelah dididihkan dengan air sebanyak 2 gelas tadi, seperti yang telah Anda lihat di video sebelumnya, kemudian bisa mengambil airnya ataupun kita minumkan air didihan dari kencur ini. Kita minumkan ketika sudah dingin kepada anak kita. Minumkan setiap hari secara rutin agar mereka mudah hilang ataupun sembuh dari batuk berdahak. Cara yang kedua adalah ketika tidur, haluskan kencur ini, boleh diulek ataupun diparut. Kemudian ketika tidur kita letakkan di ubun-ubun mereka. Cara ini benar-benar tradisional dan bisa membantu anak kita yang sedang batuk berdahak. Mungkin itu saja info dari saya. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.